Abi bu Türkiye'deki var ya en saçma olaylardan bir tanesi de cadde üzerinde kurulan pazarlar abi. Kilo 10 lira, kilo 10 lira. Abi kilo 10 lira. Paketçiniz geldi. O 25 4. Hayırlı işler. Buyurun buyurun. 100 lira, sakolu 100 lira. Mezgit balığı da 100 lira. Hayırlı işler, bol kazançlar abi. Eyvallah sana da kardeşim. 10 lira, 5 lira, 5 lira, 10 lira. Vatan geminin malları bunlar. Al bu kirazdan kalmaz birazdan. Pardon.